Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абон эфиры. Ӕрбалӕуы ног аз ӕмӕ та фӕфылдӕр сты пиротехникӕ уӕй кӕныны фӕткхалӕн цаутӕ. Мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ фӕдзӕхсынц базарадон объектты хицӕутты уголовон бӕрндзинады тыххӕй. Райдыдта президент администрацийы проект «Мӕ ногазон бӕллиц». Уый фӕрцы сӕххӕст уыдзысты сӕдӕгай сывӕллӕтты бӕллиццытӕ. Шахматтӕй Хуссар Ирыстонаг ӕмбырдгонд хайад райста Анапайы ерыстӕ. Цхинвалы базарадон объектты хицӕуттӕн хъусын кӕнынц, пиротехникӕ уӕй кӕныны бар кӕй нӕй. Мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ сын ӕмбарын кӕнынц, пиротехникӕйы ӕххуысӕй цы фыдбылызтӕ ӕрцӕуы, уый тыххӕй бӕрндзинад кӕй хӕсдзысты. Дарддӕр та нелегалон пиротехникӕ уӕй кӕныны цаутӕ сбӕрӕг кӕныны тыххӕй уагъд цӕудзысты рейдтӕ. Ногазон бӕрӕгбонты фӕдмӕ мидхъуыддӕгты министрады горӕты управленийы фадыгон милиционертӕ профилактикон мадзӕлттӕ уадзынц Цхинвалы базаргӕнӕн бынӕтты. Сӕрмагонд амалиуӕггӕнджытӕн уыдон раттынц официалон фӕдзӕхсӕн гӕххӕттытӕ, пиротехникон ӕрмӕджытӕ уӕй кӕныны бар кӕй нӕй, уый фӕдыл. Фадыгон милиционерты хайады сӕргълӕууӕг милицийы дӕлбулкъон Устаты Олегы ныхӕстӕм гӕсгӕ, дуканиты хицӕуттӕй бирӕтӕм ныридӕгӕн дӕр барвыстой сӕрмагонд фӕдзӕхстытӕ. Куыд зонӕм, афтӕмӕй горӕты ис бирӕ базаргӕнӕн бынӕттӕ ӕмӕ сыл ныридӕгӕн фадыгон милиционертӕ азилдзысты кӕронмӕ. Уый фӕстӕ рейдтӕ уагъд цӕудзысты, пиротехникон ӕрмӕджытӕ уӕй кӕныны бар кӕй нӕй, уый фӕдыл. Фӕткхалджытӕ конд цӕудзысты бӕрндзинадмӕ. Цы пиротехникон ӕрмӕджытӕ сӕм разына, уыдон та сын ӕрисдзысты. В случае нарушения предписания в отношении таких индивидуальных предпринимателей и граждан будут составляться материалы административного характера, а товар будет изыматься. В настоящее время уже в отношении двоих предпринимателей составлены материалы и пересланы в суд города Цхинвал. Амалиуӕггӕнджытӕн ӕмбарын кӕнӕм, фӕлхасгӕнӕджы ӕнӕниздзинадӕн пиротехникӕ исты куы базиан кӕна, уӕд дуканийы хицау уголовон бӕрндзинад кӕй хӕсдзӕн, уый тыххӕй, банысан кодта Остъаты Олег. Также хочу еще раз обратиться к индивидуальным предпринимателям не завозить на территорию Республики Южная Осетия и не реализовывать запрещенную продажу пиротехническую продукцию. Рейдтӕ уагъд цӕуынц республикӕйы территоримӕ ӕнӕзакъонӕй пиротехникон ӕрмӕджытӕ ласыны ӕмӕ уӕй кӕныны бар кӕй нӕй, уый фӕдыл мидхъуыддӕгты министры уынаффӕмӕ гӕсгӕ. Рейдтӕ уагъд цӕудзысты республикӕйы районты дӕр ӕмӕ ӕххӕсдзысты ногазон бӕрӕгбонты фӕудмӕ дӕр. Черкъоты Регина, Коцты Рауль, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Барадхъахъхъӕнӕг органты рдыгӕй санкцитӕ ӕмӕ цалдӕр хатты фӕдзӕхстытӕм ӕнӕкӕсгӕ шофыртӕй бирӕтӕ уӕддӕр нозтджынӕй скъӕрынц машинӕтӕ. Паддзахадон автоинспекци дарддӕр дӕр сиды фӕндаджы змӕлынады хайадисджытӕм се ппӕтмӕ дӕр, цӕмӕй куыд гӕнӕн ис, уымӕй лӕмбынӕгдӕр ӕмӕ арӕхстджындӕр уой фӕндӕгтыл, уӕлдайдӕр та ӕхсӕвыгон. Ӕрмӕстдӕр фӕндаджы змӕлынады уагӕвӕрд ӕххӕст кӕнӕн у ӕдасдзинады гарант. Уымӕй уӕлдай ма фӕндӕгтыл аварион уавӕр сывзӕрын кӕны машинӕтыл зымӕгон цӕлхытӕ кӕй нӕ вӕййы, уый дӕр. Фӕндагон транспортон цаутӕ фылдӕр бӕрцӕй ӕрцӕуынц, фӕткъуытӕ хъахъхъӕд кӕй нӕ цӕуынц, уый аххосагӕн. Радон хатт та мӕ фӕнды бахатын нӕ республикӕйы ӕппӕт шофыртӕм, цӕмӕйдӕриддӕр нозтджынӕй ма бадой машинӕтыл ӕмӕ хъахъхъӕной фӕндагы фӕткъуы. Бирӕ хатт вӕййы афтӕ, ӕмӕ сырх куы судзы, уӕддӕр шофыртӕ нӕ бауромын байдайынц ӕмӕ фӕндаг нӕ раттынц фистӕгӕй цӕуӕгӕн. Уый то, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тӕссагдзинад ӕвзарын кӕны фистӕгӕй цӕуджытӕн. Афтӕ ма мӕ фӕнды бахатын фистӕгӕй цӕуджытӕм, ома пешеходтӕм. Уыдон тынг халынц фӕндагы фӕткъуы. Ома машинӕйы размӕ гӕпп кӕнынц. Нӕхӕдӕг дӕр бирӕ хатт федтам ахӕм цаутӕ, ӕмӕ машинӕйӕн цъӕх куы ссудзы, гъе уӕд райдайынц фистӕгӕй цӕуджытӕ дӕр фӕндагӕн иннӕ фарс хизынмӕ. Мӕ стӕй куы рцӕуын байдайы фӕндагон транспортон цау, уӕд шофыр аххос фӕвӕййы. Мӕскуыйы уагъд ӕрцӕудзӕн ӕхсӕнадӕмон литературон преми «Булӕмӕргъ-ы ӕстӕм сезоны лауреатты схорзӕхджын кӕныны цытджын церемони. Ацы аз поэзийы номинацийы раразмӕгонд ӕрцыд культурӕйы министры хӕдивӕг, не мкусӕг, телеуынынады алӕвӕрдты амонӕг ӕмӕ автор Мамиты Григорий. Церемонийы хӕдразмӕ уагъд ӕрцӕудзӕн адӕмон нывгӕнӕг Козаты Ушангы куыстыты равдыст. Уый фӕлгӕтты ма равдыст ӕрцӕудзӕн модельер Бекъойты Хохы коллекци дӕр. Ӕхсӕнадӕмон литературон преми «Булӕмӕргъ» фидаргонд ӕрцыд 2016 азы Уӕрӕсейы Федерацийы Хуссар Ирыстоны минӕварады хъӕппӕрисӕй ӕмӕ йӕ сӕйраг нысан у ирон ӕвзаг парахат кӕнын ӕмӕ ирон ӕвзагыл фыст литературон уацмысты авторты агурын ӕмӕ сын ӕххуыс кӕнын. Президенты администраци ӕмӕ паддзахадон телеуынынады иумиаг проекты фӕрцы сыххӕст уыдзысты бирӕ сывӕллӕтты бӕллиццытӕ. Сывӕллӕттӕ Митын Дадамӕ сӕ фыстӕджытӕ бафидар кодтой зазбӕласыл. Ныр алкӕмӕн дӕр йӕ бон у Митын Дадайӕн баххуыс кӕнын ӕмӕ фыстӕджытӕй ахӕссын. Президенты администрацийы паддзахадон телерадиокомпани Иримӕ иумӕ уадзы ногазон хӕрзаудӕн акцимӕ «Ногазон бӕллиц». Проекты фӕлгӕтты сыххӕст уыдзӕн бирӕ сывӕллӕтты бӕллицтӕ Цхинвал ӕмӕ Ленингоры скъолаты интернатты, Ленингоры поселочы сывӕллӕтты хӕдзары хъомылгӕнинӕгтӕ ӕмӕ сӕрмагонд хӕстон операцийы чи фӕмард, уыцы хӕстонты сывӕллӕтты бӕллиццытӕ. Мне очень хочется, чтобы наши дети получили бы исполнение этого желания, чтобы они росли в любви, в радости и в мире, чтобы мы и наши дети не знали, что такое война, чтобы семьи были в целостности, в сохранности, чтобы у каждого ребенка были бы живые мама и папа. Это очень важно, чтобы он рос в любви и в счастье. И с наступающим, дорогие наши телезрители, дорогие наши дети и родители. Телепроект амонджытӕ сты хуссарирыстойнаг зарӕггӕнӕг Икъаты Милена ӕмӕ телеамонӕг Плиты Олег. Съемкӕты фыццаг боны базонгӕ сты акцийы хайадисджытӕй бирӕтимӕ. Уыдон сын райзӕрдӕ радзырдтой сӕ бӕллицты фӕдыл. Сывӕллӕтты бӕллицтӕ сты алыхуызон. Чидӕр бӕллы велосипедмӕ, кӕйдӕрты хъӕуы самокаттӕ ӕмӕ ӕндӕр хъазӕнтӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сывӕллӕттӕ бӕллынц алыхуызон гаджеттӕм дӕр. Хорзӕхӕй уӕ фыстӕджыты цы ныффыстат, раргом нын сӕ кӕндзыстут ӕви нӕ? Ды та? Ды та? Акцимӕ цы сывӕллӕттӕ ӕрбацыд, уыдон мадзалы организатортӕн бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ Ног азы тыххӕй. Афтӕ ма бӕрӕгбоны хӕдразмӕ загътой арфӕйы ныхӕстӕ. Уадз ӕмӕ ӕнӕниздзинад ӕмӕ сабырад уӕт ӕнӕхъӕн дунейы дӕр. Под ее зеленым сводом мы спляшем и споем, а еще стихи прочтем. Самое крепкое здоровье. Я хочу, чтоб никто никогда не болел и вся жизнь была хорош. Новогоднее сегодня настроение. Нам зима читает вслух стихотворение. Хорздзинад у нӕ царды иу хай, уымӕ гӕсгӕ проекты фӕлгӕтты ӕххуыс уыдзӕн хъысмӕты фӕндонмӕ гӕсгӕ зын цардуагон уавӕры чи бахауд, ахӕм бинонты сывӕллӕттӕн. Сама по себе акция, она призвана дарить радость и волшебство маленьким детям. Именно тем детям, которые оказались в трудной жизненной ситуации. И, естественно, найдутся те добрые люди, те волшебники, которые исполнят их желания. Сывӕллӕтты бӕллицтӕ се ппӕт дӕр барӕсугъд кодтой ногазон зазбӕлас ӕмӕ ныридӕгӕн дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсынц Митын Дадамӕ. Ӕрвылаз дӕр акцийы хайад райсынц политикон ӕмӕ ӕхсӕнадон архайджытӕ, министрадты, ведомствӕты ӕмӕ организациты кусджытӕ. Республикӕйы цӕрджытӕй алкӕмӕн дӕр йӕ бон у сывӕллоны бӕллиц сыххӕст кӕнын. Ацы хъуыддаг зын саразӕн нӕу. Хъӕуы ӕрмӕстдӕр телеуынадмӕ ӕрбацӕуын ӕмӕ зазбӕласӕй фыстӕг райсын. Оттаты Алена, Остъаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Ног азы бӕрӕгбоны мадзӕлтты фӕлгӕтты Адӕмон сфӕлдыстады центр бацӕттӕ кӕндзӕн равдыст армукъа. Уым балхӕнӕн уыдзӕн ӕрмдӕсныты конд алыхуызон хӕдзарон дзаумӕттӕ ӕмӕ мигӕнӕнтӕ. Армукъа цӕудзӕн ӕртӕ боны дӕргъы. Адӕмон сфӕлдыстады центр ног азмӕ бацӕттӕ кӕндзӕн ӕрмдӕсныты куыстыты равдыст армукъа. Ацы цау хорз лӕвар уыдзӕн аивад ӕмӕ ӕрмдӕсныйад чи уарзы, уыдонӕн. 26 декабря по 28 декабря перед библиотекой имени Анахарсиса мы, Центр народного творчества совместно с Министерством культуры устраивает выставку-ярмарку. Это у нас по счету вообще 17-я выставка-ярмарка Возрождения, но посвященная Новому году. Это второй раз мы посвящаем его именно Новому году по инициативе Григория Петровича Мамиева, нашего заместителя министра культуры, который курирует нашу организацию. В этом году, так же как и в прошлый раз, нас будет очень много народу. Участники у нас сейчас ограничены, мы приглашаем только городских жителей. Но и любые желающие из областей тоже могут принять участие. Мы ограничиваем, потому что холодно, и дороги плохие, и день короткий. Они придут, потом уезжать-то надо домой. Равдысты организатортӕ ныфс ис, ахӕм мадзӕлттӕ ахъаз кӕй фӕуыдзысты курдиатджын адӕймӕгтӕ рабӕрӕг кӕнынӕн, кӕцытӕн сӕ бон у сӕхи къухтӕй алыхуызон ӕрмӕджытӕ аразын. Равдыст армукъа уагъд цӕудзӕн ӕртӕ боны ӕмӕ цӕрджытӕй алкӕмӕн дӕр уыдзӕн адӕмон сфӕлдыстады дунейы аныгъуылыны бынӕттон ӕрмдӕсныты уникалон куыстытӕ самал кӕныны ӕмӕ сын баххуыс кӕныны фадат. В этом году мы подписали договор с Северной Осетией. Мы будем обмениваться, опять же говорю, участниками. Мастер-классы будем проводить, значит, какие там, если у нас есть студенты, которые учатся декоративно-прикладную, могут туда ездить, там обмениваться опытом будем и мастер-классы проводить тоже будем. Адӕмон сфӕлдыстады центр ӕмгуысткӕнынады фӕдыл бадзырд бафыста Цӕгат Ирыстоны Адӕмон сфӕлдыстады центримӕ. Ацы бадзырд фадӕттӕ дӕтты культурӕйы къабазы кӕрӕдзийӕ фӕлтӕрддзинад исынӕн ӕмӕ иумиаг проекттӕ ӕххӕст кӕнынӕн, цӕмӕй ахъаз фӕуой адӕмон сфӕлдыстады гӕнӕнтӕ рауӕрӕхдӕр кӕнынӕн ӕмӕ республикӕты хсӕн бастдзинӕдтӕ арфдӕр кӕнынӕн. Кокойты Анжела, Гӕззаты Елена, Куыдзиты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Хуссарирыстойнаг шахматисттӕ аккагӕй сӕхи равдыстой Анапайы фестивалы, уым хайад истой Уӕрӕсейы дыууын регионӕй иууыл тыхджындӕр спортсментӕ. Нӕ командӕйы минӕвӕрттӕ райстой хорз фӕлтӕрддзинад, зӕгъгӕ уый бандавдзӕн сӕ арӕхстдзинадыл. Шахматтӕй Хуссар Ирыстоны ӕмбырдгонд командӕ ӕнтыстджынӕй йӕхи равдыста Анатолий Карповы номыл шахматты ӕхсӕнадӕмон фестивалы. Ерыстӕ уагъд цыдысты горӕт Анапайы ӕппӕтуӕрӕсеон сывӕллӕтты центр «Сменайы» фӕзуаты. Хайад дзы райстой хуыздӕр шахматисттӕ Уӕрӕсейы дыууынӕй фылдӕр регионтӕй. Афтӕ ма Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ ӕдыппӕтӕй 168 спортсмены. 13 азӕй ӕфтӕсазмӕ кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕ. Ерысты программӕйы сконды уыд ӕртӕ турниры: командон классикон шахмӕттӕ, сӕрмагонд рапид ӕмӕ сӕрмагонд блиц. Всего несколько сотен детей со всей России и близких к России регионов принимали там участие. И в этом году нашу республику тоже позвали. И мы отправили пятеро игроков нашей юношеской сборной, двое мальчиков и трое девочек. Они достойно себя проявили. 2 недели у них шли шахматные баталии, они играли в рапид, классику и блиц. То есть весь день у них был забит тренировками и играми. И они хорошо себя показали, везде они держались в верхней части таблицы. И из призовых мест Юрий Кочев у нас занял второе место, привез серебряную медаль в Южную Осетию. Шахматты федерацийы президент банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕхсӕнадӕмон турниры хайад исын пайда у спортсментӕн, уымӕн ӕмӕ тыхджын ныхмӕлӕуджытимӕ хъазгӕйӕ уыдон райсынц фӕлтӕрддзинад. Но самое важное даже то, что они получили новый опыт с сильнейшими игроками России в своем возрасте. То есть сейчас они приехали уже совсем другими, более сильными, более опытными. Это обязательно скажется в их будущих достижениях. Вообще любая медаль, добытая за пределами республики, это лишний раз делает честь нашим юным шахматистам. Она особенно ценна, тем более в противоборстве с сильнейшей российской шахматной школой, где сильнейшие юные игроки, наверное, во всем мире. Да? И поэтому для нас каждая вот такая медаль ценна. И еще раз подчеркну, бесценный опыт, который наши дети там получили. Ерыс кӕнын нӕ разӕнгард кодта ӕнтыстытӕм фӕлтӕрд ахуыргӕнджыты мастер-класстӕ та нын фӕуӕлдӕр кодтой ерыс кӕныны ӕмвӕзад ӕмӕ уӕлахизмӕ тырнынады миниуджытӕ, банысан кодта уӕлахиздзау. Хъазыдыстӕм цалдӕр турнир, мӕ ӕз рамбылдтон классикӕйӕ. Цыппӕрӕм доскъал дыккаг бынат. Зын уыди, тынг бирӕ фӕтох кодтон, фӕлӕ къухты бафтыд рамбулын дыккаг бынат. Ацы балцы нӕферохгӕнгӕ цау уыд нӕ спортсментӕн ӕндӕр горӕттӕй шахматисттимӕ фембӕлды фӕстиуӕгӕн уыдон райстой уникалон фӕлтӕрддзинад. Все очень понравилось, особенно уклон этого фестиваля именно в шахматную сторону. Там было огромное количество мероприятий, которые были связаны именно с шахматами. Там проводилось сразу три турнира, на которых можно было поиграть с более сильными соперниками, игра с которыми приносила огромное количество опыта и новых знаний. Нам бы еще хотелось выразить благодарность нашему тренеру Шавлохову Георгию. Мы бы хотели также выразить слова благодарности Зите Григорьевне Бесаевой и президенту республики Алану Эдуардовичу Гаглоеву. Ерысты хайадисджытӕ банысан кодтой, улӕфты программӕ дӕр бӕрзонд ӕмвӕзадыл бацӕттӕгонд кӕй ӕрцыд. Уый фӕлгӕтты сын уагъд цыд экскурситӕ, конкурстӕ ӕмӕ чысыл ерыстӕ. Было очень много сильных шахматистов, которые больше меня по рейтингу, и общаться с ними было чем-то удивительным, потому что их опыт и их видение позиции меня очень сильно поразило, и хочется научиться так же, как они. Помимо шахмат у нас также был досуг, и каждый выбирал свое дело. Я выбрала биатлон, и мне там очень понравилось. Нас учили стрелять, нам проводили соревнования, где я заняла третье место. Это было все очень интересно, нам не давали скучать, проводили какие-то мероприятия, показывали фильмы. Было еще очень много выступлений, где мы всем отрядом старались показать и выделиться. У нас это получалось, наш отряд занял второе место среди всех отрядов, и это была очень большая радость для нас, потому что каждый пытался хоть что-то сделать полезное. Ерыстӕй дарддӕр ма ӕвзонг шахматисттӕ анализ арӕзтой цы партитӕ хъазыдысты, уыдонӕн, ахуыр кодтой дунейон чемпионты арӕхстдзинад ӕмӕ куыстой ахуыргӕнӕн компьютерон программӕтимӕ. Чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕ сӕ тыхтӕ фӕлвӕрдтой спортивон шахматон ерыстӕ Конди Чессы дӕр. Уым ныхмӕлӕууӕджы рамбулын ис ӕрмӕстдӕр шахматтӕй нӕ, фӕлӕ ма рог атлетикӕйӕ дӕр, зӕгъӕм, тагъд лидзынӕй. Гобозты Агуындӕ, Гасситы Арсен, информацион рауагъд абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Республикӕйы уыдзӕн ивгӕсӕст. Знауыры районы бонӕй 5 градусы, ӕхсӕвы та иу рауардзӕн митхӕццӕ къӕвда. Дзауы районы бонӕй 3 градусы, ӕхсӕвы та 0 уардзӕн митхӕццӕ къӕвда. Къуайсайы бонӕй 1 градус, ӕхсӕвы та 1 градус уазал. Уардзӕн мит. Ленингоры районы бонӕй 5 градусы, ӕхсӕвы та 2, рауардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та бонӕй уыдзӕн 5 градусы, ӕхсӕвы та 2, уардзӕн митхӕццӕ къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народу фембӕлдмӕ эфиры.